y así el prota volvería a su cuerpo, y al despertar se encontraría con el tipo el cual mencionó el dios, el cual posee un cabello de color verde esmeralda y una gema roja en la frente, o sea que sí, era un Superd. Los demonios que Roxy mencionó anteriormente, que no distinguían entre niños, hombres o mujeres, el cual los encontró tirados y para que no pasaran frío les hizo una fogata. ¡Qué tipazo, ¡Qué tipazo! Además, su nombre es Ruijard Superdia, el cual le confirmó que se encontraba en el continente demoníaco. Y luego se despertó Eris, la cual estaba recagada de miedo, porque esa es la reacción normal de cualquier persona al ver a un Super. Pero ahí Ruijard les prometió que él les ayudaría a volver a su tierra natal. Y así estarían un tiempo, hasta que llegarían a una aldea, en la cual, como se darán cuenta, tienen el pelo azul. ¿Y recuerdan quién más tiene el pelo azul? Exactamente, Roxy. Por lo que sí, esa era la aldea natal de Roxy, y este era su padre, o como el prota lo llamaría, suegro, el cual por cierto le contaría que los suyos viven 200 años, que Roxy ya tiene 40